Бу маны хокутутан баран маны иннигэ кэннигэ хаҕыртабын холобура. Николай Кудрин бу үс көлүөһэлээх билисэпиэтин тэбээччи киһи атаҕын уһунугар анаан сидиэнньэтин чугаһатан ыраатыннаран биэрэр. Сидиэнньэтэ диэн кабинет олоппоһо, онтон тутулуга миэбэл маһа. 15-тээх фанера. Фанера булан манна кыртык бу амортизациялыахтаах. Билисипиэти конструктордаан эбэн-сабан уларытан оҥорбут Николай Кудрин түөрт сыл устата арааһы барытын айан кэллэ. Сүрүн сыала киһи олоҕор туһаннын диэн саҥа сүүрээни киллэрии. Бензопиланынан уу мотор оҥорбутум. Онтон араас тыылары, луоккалары паруһунан барар, тугунан эрэһиинэ луоккаҕа парус туруораан, маһынан тимиринэн луоккалары оҥортоон, снегоход оҥорбутум үс сыллааҕыта. Эмиэ оҕолору кытта хаалааппыт дворец детства. Онтон ол дьиэбэр хаалаан, онтон билигин ситэрбитим. Ситэрбит хаарынан айанныыр техниката сэбиэскэй мас эрбиир дружбаттан оҥоһуллубута. Эмиэ онтон-мантан хомуллан бурааны санатар эрээри мас гусеницалаах тэрили айбыта. Ону биһиги ааспыт сыл сэтинньитигэр устубуппут. Маныаха бу күннэргэ айар талааннаах киһи аны хаарынан айанныыр билисэпиэти эмиэ оҥорон таһаарда. Илин көлүөһэтин оннугар хайыһары икки олордон, ону сатаан салайар гына туорайдаан, киһи мууска, хаарга охтубакка айанныыр тимир көлөтүн хомуйда. Бу билисипиэти өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, Николай Кудрин дьэ бу биилкэтигэр олоппос, остуол тимирин барытын курдат таттаран, хам таттаран оҥорбут. Ону ааһан бу хайыһара хамсыырыгар, иҥнибэтигэр анаан аан иэччэҕэ манна тутулук оҥорбут. Оччоҕо кальяк ини хамнаабакка барар. Ону холобура дьэ тэбэн көрдөххө бэттээхэйдик барар. Бу техника чараас хаарга иҥнибэккэ айанныыр, атаҕын күүстээх эрэ буолуон наада. Онтон ааптар бэйэтэ оҕо да барыһыгар Дьокуускайга учууталлыыр, оскуола үөрэнээччилэригэр конструктор предметин эбии үөрэх быһыытынан биэрэр. Сиэнэ уол Сулустаан Кудрин дьон олорор саҥа дьиэтин кыра макетынан оҥорбут. Маннык улахан оҥоруохха сөп, он дьиэ курдук. Тыаҕа иин маһынан, тыаҕа илдьиэххэ палаакка курдук анньуурга иин. Сиэн уол табаарыһын кытта баара-суоҕа иккис эрэ кылаас үөрэнээччилэрэ да буоллар, Николай Кудрин куруһуогар сылдьан практика өттүгэр бастыҥнар, күлүүһүнэн тутта үөрүйэхтэр, билисэпиэти талбыт ыһаллар-хомуйаллар. Дьэ бу буолар идэлээҕи кытта олоруон, идэлээх буолуон диэн өс хоһоонун туоһута. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Вести.